Tondok tonga dumbua pinna male bona tu gau' maempa-empa sale. Lendu' tutu kutondinna timpai banderana. Untayan eran di langi', to enda to paonganan, umpoeran datu suruga, umpolalan Puang Yesu. Lalangngan sikira Puang nasiri' napa'penombanna dao pa'gulung-gulungna Batara Tua dao lisu suruga. Mai lako tolak jantu. Atau kayu lalu kayu. Oh. 5 jours, quoi. Une bonne semaine. À peu près, voilà. Donc, par exemple, si la cérémonie, ça dure 5 ou 6 jours, donc, Pada lako rokomi. Oh ya, te jo mai komi dolo. Ambe datang. Oh.